pasang AC di Sumarekon. Tutup. Kata malu kan? Nenek. Pasang AC. Yang di las mana tadi yang itu ya, ujung itu ya? Udah, di rumah. Orang. Ini sabar. Jangan salah. Ini di bawah semua. Iya, di bawah semua dia. Enggak, masangnya di bawah semua. Iya, masangnya di bawah semua. Nanti di atas nipil gantian. Biasanya pakai dulu. Oh gitu. Iya, betul. Saya sih rasa pakai pasti pakai.
Kak.